Azul d rrbeḥ fell-awen, kunwi, kunemti ara d-iwalin tadwilt n wass-agi. Ttmenniɣ aql-iken bxir wa ɛla xir i tettilim. Ass-agi bɣiɣ ad d-ɛiwdeɣ i tedwilt-nni i iɛeddan anda i d-swejdeɣ aɣrum s lqareṣ, neɣ la tarte au citron s teglizit, lemon meringue. Bɣiɣ ad s-d-ɛiwdeɣ, yeɛni ad d-sfehmeɣ tikkelt-agi s tɣenjawin, mačči s les grammes. Ihi ad wen-d-iniɣ, qqimet-d yid-i ar deqqal ad d-uɣaleɣ ar ɣur-wen. Ar ɣur-i ḥwaǧeɣ 22 n tɣenjawin timeqqranin n lmekla n wagil neɣ lfarina. Yeɛni awal-agi lfarina neqqar-it ula s teqbaylit, d acu s tmaziɣt nezmer ad t-id-nessenṭaq agil. Ma d acebḥan-agi tettwalim akkagi d sskeṛ yeẓden, ḥwaǧeɣ deg-s setta tɣenjawin. Ad t-id-stebɛeɣ s wudi yefsin, ḥwaǧeɣ 15 n tɣenjawin timeqqranin n lmakla n wudi yefsin. Dagi ḥwaǧeɣ snat n tmellalin. Aql-i ɛewqeɣ amek ara d-iniɣ ma ḥwaǧeɣ snat n tmellalin, ala xaṭer yiwet ad tili tekmel, ma d yiwet nniḍen ad d-kkseɣ kan aferẓ-nni. Yeɛni amek ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ snat n tmellalin, neɣ ad d-iniɣ yiwet n tmellalt akk d uferẓ-nni n tmellalt? D acu-tt, d acu-tt? Yeɛni yeḥwaǧ ad yesgunfu, dɣa aql-i ad t-rreɣ ɣer umkan n tasmuḍi anda ara yeqqim nneṣ n ssaɛa, nezmer ad yeqqim kter n sswayeɛ. Ad ɛeddiɣ ad t-id-ddmeɣ, ad t-mesleɣ, ad t-rreɣ ɣer wanda ara yeww, yeɛni tebɛut-d akka yid-i, ma yella kra ḥwaǧeɣ awal ad d-uɣaleɣ ar ɣur-wen. Wigad ur yeẓran ara, zewreɣ lkaɣeḍ-agi, rniɣ-as llubyan-agi sufella, i wakken kan, yeɛni, ur d-yettali ara weɣrum-agi. Ad ɛeddiɣ ad t-rreɣ ad d-yeww, yeḥwaǧ 20 n ddqayeq deg umkan n lḥamu, di lfur, di lkuca, ad d-yeww 20 n ddqayeq. Syin nekkini ad ɛeddiɣ ad swejdeɣ taḥelwiḍt n lqareṣ. Yeɛni ḥwaǧeɣ sin ifenǧalen n waman n lqareṣ akk nnefṣ ufenǧal n waman. Ma d ayen yeɛnan sskeṛ, mkul yiwen amek i iḥemmel ad yessukri. Nekkini xedmeɣ-as setta tɣenjawin timeqqranin n lmakla n sskeṛ. Nekkini ɣefleɣ ciṭuḥ dagi imi i zewreɣ aman-agi n llim akked sskeṛ, rriɣ-t ad d-yeww. Nniɣ-as i wakken kan, yeɛni, ur tettkennur ara ukbal-agi n wewren, yeɛni la maïzena. Ddmeɣ-d setta tɣenjawin, rriɣ-t ɣer lkas, rniɣ-as cwiya n waman isemmaḍen i wakken kan, yeɛni, ur ɣ-yettkennur ara, ɛla xaṭer mi ara nerr akbal-agi n wewren ɣer waman yeḥman, ad ikenner. Ilaq d asemmaḍ, ilaq ad ilin waman d isemmaḍen. Ha-t-aya ad sdukleɣ kulci, ilaq-aɣ nekkni ad t-nreggi alamma tuɣal d tazurant, yeɛni taḥelwiḍt, ma zemreɣ ad d-iniɣ taḥelwiḍt. Dinna tewjed ar wanda ara tt-nerr ɣer weɣrum i d-nessewjed. I tsulfem ur tt-sfehmeɣ ara, nniɣ-d kan setta tɣenjawin, neḥwaǧ setta tɣenjawin timeqqranin n lmakla n ukbal n wewren. Imi t-id-kkseɣ 5 dqayeq umbeɛd, rniɣ-as yiwet n tɣenjawt tamecṭuḥt n wudi. Syin ad t-nregwi mkul dqiqa, neḥwaǧ 10 dqayeq ad yesgunfu, iwakken ad yeddukel akk akkagi. Mi twalam yeddukel akken ilaq, yekkusem akk akkagi, yewjed ɣer wanda ara d-nɛemmer tiɣurmatin-agi i d-nessewjed akkagi, i d-sewjdeɣ akkagi. Qrib ad naweḍ ɣer taggara n tedwilt, neḥwaǧ s wacu ara ncebbeḥ aɣrum-agi n lqaṛes i d-sewjdeɣ akkagi. Ḥwaǧeɣ rebɛa n imelli n tmellalt, yeɛni ad kkseɣ kan imelli-nni n tmellalt kan i neḥwaǧ, akked 10 n tɣenjawin timeqqranin n sskeṛ. Nekkini sxedmeɣ sskeṛ-nni n uwren yeẓden mliḥ mliḥ, yeɛni d sucre glace. Nezmer ad nessexdem daɣen sskeṛ-agi nniḍen i nessexdam i lqahwa. Hadaya. Ayen yeɛnan areqqaɛ, mkul yiwen ad ireqqeɛ ɛla ḥsab n tmusni-ines. Ttmenniɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben aṭas, aṭas. I wigad i d-yernan d ijdiden, ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen. I wigad daɣen ara d-immagren tadwilt-agi, ad wen-d-iniɣ ɛefsut ɣef tqeffilt i yellan ddaw tedwilt-agi, s tafem d tazeggaɣt, ɛefsut fell-as, akken mi ara d-xedmeɣ tidwilin i d-iteddun, kunwi ad ken-id-tesxebbar d imezwura. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.